खुलुमखाजा तनो और 31 तारिख थानाय हरनि 31 तारिखनि हराव kaisa gotona koto rongkha kaisa hamya gotona angkha abonti nornang kisa saikhana roano baksa borok sinamo jungoi dongkha ana kwbangma call phaika naro amon bagai ang Facebook ni through tui norokno okokno share khaisina abongkha chin tipra sarok tipra hasteo কোন জায়গা ফান সেভ করে না নক বিসিঙ্গ না লামাও না যে কোনো জায়গাও কোন জায়গা সেভ করে চং মিয়া হাইনো হাই অবশ্যই সেকাংবামো হাই ঘটনা আংখা আনি নখংনি বরকনি উপরে হামলা আংখা অ্যাটাক আংখা ওমফাय সেম মিয়া প্রবো অমো হাইনো আনি নখংনি বরক আনি দারা আনি মানাই খরক নই আনি কাজিন ব্রাদার খরকসা গানি manai ni dol chala khoroksa ete khoroksa daran dol botongo oमफाय borok kaisa nogo daran dol no abobo borok no sarik ni dinner invite khaiga maisana bagai oमफाय aro andara simia ani manai songjo tono no invite khaiga ani manai ani cousin brother songno jo tono invite khaiga tamningke kisa sal sakang rakhi khalai mani kaisa festival thangmani ajorao boro oro tripurao belake flat okni bagai obono borok palai madia hini ani dara songna ani manai songna dara haike nogoi manai hini nogoi nei rakhi khana bagai rakhi ni tui kaisa invitation khlaiga aro daran dol song ni dar songno manai songno je invitation honai borok aro kuno borok sikla sikli sachung tongo ama haibuya do borok family tongo bihik besai tai besajo besabo tongo bongni oमफाय besai bono dara songno invite khaiga bihik borok dara tai manai songno rakhi khana hini tamni ke borok bai chung kudungma salsimino kaisa friendship chini kaham tongo sarikni mane hor din dinner invite ba dinner khainani thangka ओमफाय ani manai khoroksa tongo boni bumungkha Rumi Murasing bongkha khoroksa advocate ge boni chamber ni samung rokbai baisi bo ma thangsiyo abon bagai letangni thangka borok aro khoro thangte jaga jen ni nogo invitation no thangka o borok ni nijini nok abo kono bara tongmani nokya nijini nok aro nok bongkha kumari tilao je jaga ogotonangkha jeni nogo ogotonangkha boni nokongkha kumari tilao ingke kumari tila nogo thangoi borok mairok chalaikha maichapai nei ani manai songke maichapai ko borok chawi nei tongkhung ke ani darakhe maichapai yaksuna hanai nei phatar thangka thik ajorao no police khorong nei phai nei gate khiokna bagai saka borok no ye borok gate khiobi rokha abasi loge loge no kono question kuri kono mungsa kore borok dol habui nei borona atomsa attack khaika bukha tai ani manai ni bokrok phateri rekha daram bokrok phateri rekha ga ani te khorsa manai songno bukha borok chabi simalia mane sakno protect khaina bane ekta obo tongna nangnai bele prepare tongna nangnai je sono buna phaika ama hai kono borok chap simalia asomsa huru phai ne bukha 1 minute ni bisingo phai bukha nokri thaka borok tei loge police bo tongo o police rokni sahajo baisi borok aro hamnani borokni saosongo a je nogo borok thangai invitation no thangmani anongni borok no bukha anongni borok family borok buma besajo besai tongo engke borok no bukha engke bui nei nok ni borok ni property sabai ka bongni TV rok akorok sabai kalangkha doga rok sabai kalangkha engke aboni loge bui bo kalangkha engke police tongoi se police ke kas hoya engke bumti police chung police no engke chung borok no nukhe chung khatori jono save khainai tongo jono protect khainai tongo nimancho kintu miani gotnao amhai kono nukjagya police ulta borok ni loge tongo borok no namana khayo na borok no kaso bunai rong no engke omo buti police amti hai police rok borok da ain tui tong
borok resign dina nango borok kono ain tuisi tongmai angke borok resign dina nango ani mote ke tai omo tabu salsani gotnaya chinti prasa je kuno jaga thangdi kahampan khaidi nung lama kahama himi thangman pano rifri bujangnai kono khaya lama mane chin bagai lama chung saringya chung jefra pan himmeya horobo himmeya sa horko kisa thugui thanga ke china ain bungoi thango je chung lama himsimeya sa hor thugui thanga ke chung kaisa private nijini nok hai nijini jaiti gosti nijini sinjang nok pana asoi koksi saimeya tam mane abun mane tamo mane chung khajak chung takono sadin yakho amte henno bole sanan thanga angkai chung jodi obno tui kokti sayangke chung thui thamaso chung emni bu thui nai boro bai bujagoi doctor jagoi thui nai emni bu thui nai ha amte bole kok thaisa boti sai kok saimea bong bagai na lama bu kahamke himya nijini ichha mote lama sire himalaya nijini ichha mote nijini private property nijini nogo asogoi jaiti gustebe kok samalia sinijak friends sokwe kok samalia tongmalia maisale malia tong thui malia ke te kaisa an shop che kaisa bokhro ko ang ta kon chame o police tlangai si borok bunani khomota tongo hungkai bujaga soi tongka mansung nai de police tlangai bunani khomota tongo mane bujaga soi kya obviously bong thane politician rongni power tongnai bong klo politician rongni abo tongnai than tongnai obong bagi te asuk sahos kaisa borongni private property ha boinai boni nok ni borongno buinai nok sabai kalangai nai abon pore bi nok nawrai ka sajak borongno bui kalangmano tarmani boni power busung to khana mansuk nai tini an nukhung ni nogong kha khanani nukhung nogo ongya abo ongisimai ang guarantee tinin simi jodi obono ka soyang kai omo salsa te khorsa nogo ongnai hingkai tam sanai tabo ani nongni borok police case jonan thangka saimia abo busurate tamongno but legally jo action nanai no but police bong logeng ke tam sajene police bong ni je bong ke tam sajene abo ang asai bu mai ang jong khan je police kuno action nanai hini nai norok jodi ang joto lokurong koina mu chungo jodi sago kalaijang na mu jingyan ke obloti kokti salai di joto no palkhe omo baira sai salsani nogo kolobinai omo baira sai thanayo khoroksa riang dakhuk btharja khabui kono karon sara khoroksa bukung kolokna bansere nan thangai btharja kha haina bole bui btharja kha obo kaise ya kabangma agotola to kabangma case song jeta case register song jagana buri rok harassment khaijangmani buri rok rape khaijangmani buri simia chalabu sep kri chalarok bujangmani rifri bujangmani hain kuno kok kri kuno reason sara omo baira sai borongni mane once ma tori thangka bo hiriang thanga borok jungno jespan khaimano sar prosan kantini boni basajala bai busajok bujakmani kuno reason kri haino mane borok sujok sinai tongo bujaga sujok manno bunani asake criminal bangai thangka mane police si logeri tongo criminal rongno police si logeri tongo kai borok saus mai ka saus man nai ke amte he police rongno so resign khai donan bagai kokti sanan de nang nanga sadi norok no sadi lukurok je police borok rongno protect khaina bagai borok no beto no jago o police rok si borok rongno protect khayawoi criminal rongno si protect khai tongo ke wan sui nai de bus kang ta mo nung nam tong kho saimia but okokle thik jung jodi tabu kokti sei ba sei yang ka tini ani nogo khana nong ni nogo ong te kaisa
tabang ni sini tibrasa minister rok borong nang koijau norok no chung poito sawi chini tibrasa no naikol di hini nai chin tripura no naikol di hini nai chung norok no chongkha nke norok busu jara tui chuno protect khaimano obon tui norok saito khangke belai chanai situation onek khamiangoi phaika kintu omo nongno ang request khayo chin tibrasa no banchai di tabuk police station no thangjak an dara song manai song case number gai ge tamong saimia yang police ni phasing te kono kaham manani asha kom an dara kono eragara borogya bokhorosa social worker tini khorsa borok thui nangoi tongkha ke sabono sakangoi toko darano phone khayo thui nangu omo haike borok no subai tongnai borok obo kaisa si sai tongko tebu kabangma tongo sini dofani bagai samung khai tongo en ani munai jeki botam khai abo ang sai khanarwano bongkha khoroksa advocate te khoroksa munai tongo bo job khai tongo Rumi Murasing ga ani cousin brother tongo bo college student te khoroksa tongo ani munai haino an munai ni dol Abhijit Deborma ngai omo belaki kirima singsa jora phai tongo ang tam kokno norongno sanai ang nijin palman se angoi tongo ang mia horne simi kamke thujake ang ekdom tension no tamong ma kalai kha mane chung police ni thane কোনো কিছু হাঁকে পুলিশ নছে আসাও কিন্তু পুলিশ নফানা আসাই লাভ করে কা তাং দিন অমহায় অবস্থা ওয়ান ছবি নাই বেদি